Nos a bishita Stichting Ambiente Nobo pa asina kinan haya un rekorido di full fasilidat i tambe ser rekonosí ku tur e personanan ku ta enkargá pa asina kinan duna servisio, duna un servisio di kalidat tambe na tur e personanan ku limitashon ku ta hasi uso di e Stichting Ambiente Nobo. I mi mester bisa ku mi ta sumamente kontentu di por a eksperensiá esaki, pero tambe di mira stazjèrenan tantu di APE i APB ku ta enkantá di tin un stageplek pa por asina ki nan siña tambe kiko tur Stichting Ambiente Nobo ta ofresé na e personanan ku limitashon. I mi a keda sumamente entusiasmá i sorprendí tambe di mira e servisio ku nan ta duna pa asina ki nan yuda e mantelzorgersnan na kas pa aliviá e peso ku ta wòrdu poní riba nan i tambe duna aktividatnan ku ta asina ki nan entretené tur e personanan ku limitashon, e 36 klientenan di Stichting Ambiente Nobo. I vanuit gobièrnu nos tin pasonan, trabounan pa tuma pa asina ki nan por sostené e stichtingnan aki hopi mas. I di mi Ministerio di Asuntonan di Adulto Mayor sigur nos tin ku yuda, mirando ku hopi di e personanan aki tambe ta adultonan mayor i nan mester asistensia di parti di gobièrnu den vários forma ku gobièrnu mester por yuda.